Lagi dengan nine, tokol leq bawon berugaq kance nempat. Mu saling gutuq malik. Eh, buaq bile begelumpo nganjah jari penantan. Lamun side kacak tokol jani ngase, wah sembahyang asar uni. Haram bedoe senine due. Ndeq kanggo nganyam senine telu. Mun, oh, ninjak tau ndeq taon adat. Demin beleq betaken bani lawan aman. Akhirnya terjadi pandang bertemu pandang, senyum dibalas senyum. Terjadi jatuh cinta Siti Asiah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nazzala alainal Qur'an. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sadaqallahul azim. Niniq mamiq, sanak bije, bapak ibu, jamaah laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati. Puji syukur tak jemu-jemunya untuk selalu kita panjatkan ke hadirat Allah Azza wa Jalla. Leq mbe dalam kesempatan malam saq mangkin niki, jam 12 malam, tanggal 28 bulan Ramadan, pelungguh tiang selapuq pulih rauh hadir leq taoq saq suci dait mulie niki serta penuh dengan keberkahan, dalam rangka kita mengenang kembali sekaligus memperingati satu sejarah yang sangat penting dan agung, sejarah turunnya yang namanya Al-Quran. Alhamdulillah, pelungguh tiang selapuq pulih rauh hadir, masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan ke haribaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, sebelumnya tiang nunas ampure karena suara tiang wah preoq. Sengaq undangan Nuzulul Quran saq sampun tiang isi araq 109. Jari sejelo semalam rate-rate enem. Leq oneq kelemaq, leq subuh, leq kelampaq. Nggih. Jam 4 waktu tetutut tu, leq Ampenan, lain tiang sembahyang subuh. Ie taoq ngaji sampai 6.30. Dateng bale jam 8, wah dateng penuntut malik. Langsung tiang juk Kopang. Selesai Kopang, langsung ke juk Paoq Naning. Selesai Paoq Naning, langsung tiang juk Narmada, baruq ie taoq tiang bebuke. Selesai pana perengki Narmada, ie ampoq ojok niki Pengenjek. Selesai Pengenjek, mangkin leq Cerure. Bareh jam 4, malik ke kata tutut. Juk niki lah Bulie aran. Perbatasan Lombok Tengah, Lombok Barat. Selesai lah Bulie lemaq kelemaq, yaq langsung ojok niki baran Mangkung Kating. Selesai Kating, niki Balungadang. Selesai Balungadang, niki Masjid Ketare. Selesai Masjid Ketara lemaq bian niki bagian Sepit Lombok Timur dait Keruak. Lemaq bian terakhir undangan tiang karing enam ya kisi mangkin. Untuk itu, Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, tolong perhatikan napi saya tiang sampeang sekediq niki karena sangat penting gati pelinggih tiang saq jari umat Nabi Muhammad saq yat pedalem aran Al-Quran. Al-Quran, Bapak Ibu, satu-satunya mukjizat yang paling besar bagi Rasulullah itu adalah Al-Quran. Kelueq mukjizat Rasulullah lebih 90 taun pelueq makanan Nabi Muhammad. Ande naq seransang nasi baun tedaran siq 400 manusia. Ini mukjizat Rasulullah. Nggih. Lamun lampaq Nabi Muhammad, Bapak Ibu, dunia saq ndeqman icaq niki tepekesetan siq Neneq. Dunia saq wan icaq lengkak tepekenyeng siq Neneq. Jari segenyeng-genyeng musuh ya paleq nini tedait. Niki taun sugulang aiq ileq celah-celah jarinya. Niki Hudaibiyah laeq. Nggih, nunas sahabat, "Ya Rasulullah, karing sejelo entan ndeq ngenem mangkin ndeq yat mati." Setitik-titik ndaraq aiq, Bapak. Nunas Rasulullah, minta, langsung sugul aiq ileq celah-celah jarina maraq ledeng. Ini mukjizat. Lamun lampaq Rasulullah, tepayung isiq okep. Niki mukjizat. Taun belah bulat. Nggih, niki mukjizat teperintah isiq sopoq raje aran Habib bin Malik. Lamun tetu-tetu jari Nabi Muhammad, coba suruq bulan tientun juk dunia. Limin wah entun suruq tame dalem londong. Limin tame dalem londong, suruq belah jari due. Setoeq sugul leq betekem saq kanan, setoeq sugul leq betekem saq kiri. Musuluq, musopoq malik jari sekeq. Nggih, limin besopoq sekeq, suruq ngaku kamu jari nabi dait rasul. Bisa Rasulullah membelah bulan menjadi dua. Ini dari sekian mukjizat Rasulullah adalah Al-Quran. Sengaq lamun kitab-kitab saq lain, Bapak Ibu, enggaq nengkahan bekadu entah nabi saq tipen tepentun. Baruq ie metiang jelasang sekeceq tu ini, napa niki pengenjek. Suhuf paran saq pertame, Bapak, tepentun siq Neneq. Nggih, ojok Nabi Ibrahim. Demen ninggal Nabi Ibrahim, kah bekadu suhuf. Batal. Tegenti isiq kitab kedue aran Taurat. Nggih. Tanggal pire nentun suhuf? Tanggal 5 bulan Ramadan. Tegenti isiq Taurat. Ha, Taurat entun tanggal 8 bulan Ramadan. Jarak suhuf ojok Taurat 800 taun. Ninggal Nabi Daud, engkah bekadu Taurat. Karena apa? Kadaluarsa. Tidak cocok lagi menurut perkembangan zaman. 800 taun. Tepentun kitab saq ketelu aran Zabur ojok Nabi Musa. Tanggal pire nentun? Tanggal 12 bulan Ramadan. Jarak Taurat ojok Zabur 1200 taun. Pire jari, Bapak? 800 taun dait 1200 taun. 2000 taun. Ninggal Nabi Musa, engkah bekadu Zabur malik. Nggih? Ha, kenapa? Tidak cocok menurut perkembangan manusia. Ha, kembeq ndeq cocok? Apa ndeq cocok? Selapuq hukum. Terutama hukum muamalah ma'an nas. Tali hubungan sekancin manusia, tidak ada yang cocok. Terutama, nggih, semua yang dilaksanakan oleh umat Nabi Musa, lamun gawe maksiat, langsung ditindak di tempat oleh Allah. Ambil contoh, Ibu, Laeq leq zaman Nabi Musa, sekeq-sekeq umat Nabi Musa ndeq naraq bani ngompet. Ndeq naraq bani raos batur. Ndeq naraq dengan bani pitnah dengan. Ndeq naraq bani telik kentan batur. Mu mangkin umat Muhammad enggan purun telik kentan dengan. Teleq entan batur. Nggih? Dengan bekerudung Emi piran milih jadi ustazah, unin elaqan. Dengan bejilbab, piran milih jadi tuan seripe, unin bibih. Dengan bekalung beleq, betekin lueq, ah, paling-paling mas peken no timun kadu. Ye unin umat Nabi Muhammad. Ibu? Ya. Ndeq naraq bani raos dengan leq zaman Nabi Musa. Kembeq lamun araq raos batur, demen selesai raos batur, mu langsung ngenyat jelamer juk bawaq posetan. Nggih, leleh langsung jelamer juk bawaq posetan. Ha, mu andena iye jangke Al-Quran yaq berlaku leq kitab Zabur, rate-rate jamaah Cerure yaq leleh jelamer nyangke bawaq poset. Ha, selapuq yaq leleh. Nggih, iye ampun ndeq bani umat Nabi Musa raos batur. Berembe-rembe entan dengan, ndeq naraq dengan raos batur. Apalagi dengan nine, tokol leq bawon berugaq kecen empat. Mu saling gutuq malik. Eh, buaq bile begelumpo nganjah jari penantan. Lamun side kacak tokol jari ngase, wah sembahyang asar uni. Terutame dengan mame malik bapaq, ndeq naraq bani memaling, ndeq naraq copet, ndeq naraq rampok, laeq leq zaman Nabi Musa. Ha. Aman. Kenapa? CCTV tekuluqan siq Neneq. Ndeq mangkin doang araq CCTV. Sejak zaman Nabi Musa sudah ada CCTV. Berembe tadah, ande naraq dengan memaling mangkin. Tame juk balen batur. Demen sugul lawang, ape saq mun bait, saq mun jauq sugul niki langsung betulis leq atas tembok, leq atas lawang. Ande naq jauq piring dengan 10 betulis, piring 20, sedut 15, nari lime, tembolaq telu, betulis. Mu gambar maling niki langsung betempel tu. Foton maling niki bapaq langsung betempel leq atas lawang. Aran maling betulis leq bawaq. Alamat taoq balen maling betulis. Karing lalu teboyaq. Nggih? Demen tedait, tidak ada waktu kesempatan diberikan untuk bertobat. Langsung dibunuh di tempat. Jadi ndaraq maling zaman Nabi Musa. Ini di dalam kitab Zabur. Terutama saq ndeq cocok lalo hukum nikah. Berembe hukum nikah leq Zabur? Sekeq mame kanggot nganyam senine siu. Yang penting kuat beloloh bilang malem. Sekeq mame kanggot budi senine siu. Ape kenen? Ape sebab? Ndeq naraq dengan mame laeq leq zaman Nabi Musa. Mbe lain dengan mame? Bih temateq isiq Fir'aun. Tunasa napa sebenar kedue jaga ribuan bau, itu sih tak jamin. Lamun tao. Lamun mampu kanggo. Nu aran waye pire-pire mele manyam senine kanggo. Ndaraq yaq mampu jangke 1000 jaq bapaq laguq andem yaq tao. Anyamen 1000 kanggo. Ha. Kemben saking ndeq naraq dengan mame. Mbe lain, bih temateq isiq Fir'aun. Yan kembe mateq dengan mame? Fir'aun wan beripi laeq. Aku diq jari Tuhan Fir'aun. Aku ni Tuhan unin. Ampun aku diq jari Tuhan Fir'aun, sakit-sakit, batuk-batuk ndeqn uwah. Tekakoq-kakoq siq teres ndeqn uwah, tekakoq siq berangkak ndeqn uwah, kedantuk-dantuk ndeqn uwah. Aku ni Tuhan, muq beripi. Kapenang pikiran ipin, ndeqn tao kene ipin seno. Mun empuh selapuq dengan-dengan saq penter, tafsirang arti mimpi. Muq ie pade doang tan tejawab. Oni kene nepim tie, eh Fir'aun. Lemaq yan lahir, sopoq dengan mame eleq keturunan kaum Bani Israel. Demen beleq kanak seno lemaq, mu iye yaq jari mateq. Iye ampun takut Firaun, Bapak. Pinaq undang-undang, pengumuman, pengumuman. Setiap rakyat dengan nine betian ngidam harus tejagaq siq sekeq tentara jangke nganak. Begelining bilang gubuk lain begelining tentara Firaun boyaq dengan nine betian jangke nganak. Tetunggu. Demen nganak tejagaq ketat. Mame atau nine. Lamun mame sugul, tegecek langsung tobengan. Tepiaq jari lawar. En bijin kepale, bijin camat, sai-sai bih temateq. Sai taun ni lemaq yan nyemateq. Kurang lebih 30 taun ndeq naraq dengan nine nganak mame, nine kenjal. Maraq batu kumbung keluiq dengan nine lain. Nah, nyeke sendeq kanggo lahir dengan mame, iye ton tidamang Nabi Musa. Eleq baru ngidam inaq Nabi Musa ndin bani sugul, telentingang lawang, terengkuh. Nggih. Tejagaq ketat ndin bani tebing sugul ujung dua. Demen wah beleq tian mu nganak mame sugul. Gamaq tadi, base inaq Nabi Musa. Mumaq tedait siq tentaren Firaun ane jayang temateq. Dait tekateleq temateq leq julun mate, araq anak kuah pilih-ilih mele kokoh. Iye ampun tepinang peti tengah malem. Demen wah jari peti, tepilih-ilih Nabi Musa. Eleq kokoh aran Sungai Nil. Aran tu Mesir. Muq kebetulan istane Firaun niki leq sedin kokoh Nil. Seninen Firaun aran Siti Asiah bilang lemaq mandiq tu leq kokoh Nil, tetiring siq 40 dayang-dayang. Muq sopoq jelo, nyeken saq mandiq kelemaq, liwat peti tejauq isiq aiq ngelek. Ya kesolah ruen peti ti, coba jawab taek, tepetaek. Tebukaq-bukaq peti, muq bebeaq baru lahir. Cemus Nabi Musa ojok Siti Asiah. Siti Asiah cemus ojok Nabi Musa. Nabi Musa memandang Siti Asiah, Siti Asiah memandang Nabi Musa. Akhirnya terjadi pandang bertemu pandang, senyum dibalas senyum. Terjadi jatuh cinta Siti Asiah kepada Nabi Musa. Napi basen Siti Asiah? Meni ketoaq jari dengan nine. Ndeq kuah teleq bebeaq baru lahir, muq langsung kangen nane. Ni jaq malaikat tepentunak siq Neneq. Yaq peliharaq ne jari anak. Borongan mandiq, mun jauq bebeaq niki ojok istane. Demen dateng istane, teperiksaq siq Firaun, mame. Uni, wah ya jari mateq kelemaq unin Firaun, Bapak. Mun lalo temetang golok. Isine tegorok. Demen yaq tegorok tedemak belun, beruni Siti Asiah. Eh, Firaun. Dait temateq bebeaq seni aran aku mateq. Sengaq ndeq kuah dedait same ni lalo entak tunah kangen. Kalah-kalah anak, kekeni jaq malaikat tepentunak siq Neneq leq atas langit, yaq piaq jari anak. Akhirnya ditutup hatinya Firaun. Nggih. Ditutup hatinya Firaun oleh Allah sehingga mengalahlah Firaun. Tepelihara Nabi Musa leq keluarga Firaun. Demen beleq Nabi Musa, muq iye kancen perang Firaun. Oh, ni jaq tau ndeq taon adat. Demen beleq betaken bani lawan aman. Bunuh dia. Langsung Firaun memerintahkan tentaranya sebanyak 12.000, kejar. Tepaleq Nabi Musa isiq Firaun kance 12.000 tentara. Timuq lumbaran Nabi Musa, wah tantih. Ebat lain, wah tadep. Daya 12.000 tentara nyerem. Lauq lumbar ketumbuk nyangke dateng sedin pante. Ya Allah, tulung kaji. Berembe teka selametang diq ke. Kiri musuh, kanan musuh, muri musuh, julu aiq laut, mbe leq kepelai, ya Allah. Sejarah itu diabadikan oleh Allah dalam Al-Quran. Nggih? Iya pun salah satu isi Al-Quran adalah sejarah Nabi dan Rasul terdahulu. Napi manik Allah, "Idrib bi asaka." Empuk ken aiq laut isiq tunjang Musa. Demi nempuk ken aiq laut niki isiq tunjang, "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu." Mun langsung belah jari dua aiq laut niki, Bapak, jalan tol jari. Nah. Ye langan pelai menyelamatkan diri Nabi Musa. Demi dateng sedi empuk ken karing sekali manik Allah. Fir'aun kance 12.000 tentara masih di tengah. Demi tempuk mejepit aiq niki jari sekeq, mati tenggelam Fir'aun dengan 12.000 tentara. Diangkat Nabi Musa menjadi nabi dan rasul. Diturunkan kitab Zabur, hukum nikah dalam kitab Zabur, sekeq mame kanggo bedoe senine siu. Lamun tao. Pire-pire ye manyam. Nggih? Nah, demi ninggal Nabi Musa engkah bekadu niki, Bapak. Sengaq ndeq cocok menurut perkembangan manusia malik. Tepentun kitab Injil. Tanggal pire nentun Injil? Tanggal 15 bulan Ramadan. Jarak Zabur ojok Injil 700 tahun. Pire jari? 2.700 tahun. Baru naraq aran Injil. Tepentun ojok Nabi Isa. Inggas ninggal Nabi Isa, engkah bekadu Injil. Kembeq ndeq cocok malik. Apa ndeq cocok, terutama hukum nikah. Lamun leq Injil, lain hukum nikah malik. Berembe hukum nikah leq Injil? Sekeq mame, sekeq nine. Haram bedoe senine due. Ndeq kanggo nganyam senine telu. Mun baruq leq Zabur jaq pire-pire meleq ete. Lamun leq Injil ya sekeq mame, sekeq nine, sekeq mame, sekeq nine. Niki jaq demen dengan nine, ya, Bu. Nggih? Ndeqn tebeng bemadu, ndeqn tebeng nganyam due dengan mame. Demen dengan nine. Ie tekadu eleq dengan Kristen. Sangkaq dengan Kristen ndaraq bedoe senine due. Sekeq doang bedoe, Bapak. Laguq ni meninggal Nabi Isa, engkah bekadu Injil. Meno kembeqin masih tekadu siq dengan Kristen mangkin? Saq Injil leq araq dengan Kristen niki ndeq ie Injil saq tepentun isiq Neneq ojok Nabi Isa. Injil yang ada di tangan orang Kristen sudah banyak campur tangan manusia. Nggih? Mbe ayat saq keras-keras, mun ketehang ngediqin, Bapak. Mbe ayat saq kurang unin paran sinie, mun romboq angediqin. Nah, nggih? Sehingga di sana sini terjadi kesimpangsiuran, tidak ada kecocokan antara satu ayat dengan ayat yang lain. Lamun taq pikir secara akal, Bapak Ibu, nggih, Injil niki terpecah menjadi dua. Araq Injil Perjanjian Baru aran sekeq, ketegal siq Kristen Protestan. Injil Perjanjian Lama aran sekeq, tetegal siq Kristen Katolik.